Ukuwohloka zakhiwo zikarhulumente, indlela ngumbono ombi owamkela abakhenkethi kule dolophu yakuCentane. Abahlali balapha kunzima, ingulowo nalowo ezama indlela yokuziphilisa. Ukhenketho lalufudula luncedise ekubeni abantu bakwazi ukusa into phantsi kwempumlo, kudaleke namathuba emisebenzi. Kodwa ikwayenye yeedolophu ezikwazileyo ukuvelisa iinkokheli zezopolitiko. Ingxaki esinayo mna kakhulu ndicinga mfana inoba asihoywa kuba kukho isityholo soba inkoliso yabanye abantu abapha bangobe-ANC. Le dolophu inonxweme oluhle oluhonjiswe bubuhle bendalo, ikwanomtsalane kwezokhenketho, kodwa ngoku izinto ziguqukile ngenxa yophuhliso olungekhoyo. Thina sinqwenela into yokokubana urhulumente asincedise kuqala kulungiswe indlela zethu, kulungiswe into ezifana namanzi. Akukho manzi kusedorophini phaa, you can't even get i-public toilets kuCentane, into engekhoyo loo nto leyo. Abasemagunyeni bathi bamaxhaphetshu bezama kuza neenkqubo zezophuhliso kule dolophu. Sinendlela ke esiza kuyilandela yokuqinisekisa into yobana laa mihlaba ikhona phaya siyayenza, siyayidevelopa, siyayi-advertise so that oongxowa baze. Kodwa bambi abahlali banethemba lokuba iimeko ziza kuquka ukuba nje urhulumente angafaka ingqwalasela eyodwa ekuphuhliseni ezi dolophu zincinci. Ndinkululeko Nyembezi, weendaba ze-SABC kuCentane.